Cowans. Cyffyrddiad da gan Ismail. I gyfeiriad Henry Cowans. Cowans sy'n brasgamu ymlaen ac yn bwydo ffwmpo Mwandwe. Mwandwe lawr! Ac mae'n gerdyn melyn i ffwmpo Mwandwe. Am ddeifio, meddai'r dyfarnwr. Dydy o methu credu'r beth. Ond na, dim trosedd, dim cic o'r smotyn. Ac Ismail. Am arbediad gan Jakub Brzezinski. Mi oedd hwnna'n dipyn o ergyd gan Zeli Ismail. A Brzezinski i lawr yn sydyn i'w ddeo i arbed honna. Ismail allan i gymryd hon. Mae i'r postyn pella. Ac mae bron oddi ar y llinell, mae dal yno, ergyd Rushton! Ac yn isel i gornel y rhwyd. Mae'r Drenewydd ar y blaen. Nick Rushton yn cadw i ergyd yn isel ac yn curo Jakub Orzinski. Henry Cowans rwan ar y bel i'r Drenewydd. Ffwmpo Mwandwe. Yn erbyn Iwan Cartwright, a Mwandwe'n cadw honna'n isel. Yr ergyd i ddod mewn gan Craig Williams. A Craig Williams yn sgorio ei gol gyntaf yn y gyngrair y tymor yma. Wel, mi sgoriodd o yn erbyn y Cofis yng Nghwpan Nathaniel MG, a rwan mae wedi sgorio yn erbyn nhw yn y Cymru Premier. Bel i'r canol at Aaron Williams. Williams yn ei gosod he a'r ergyd yna. Eto Craig Williams wedi sgorio ei ail o'r noson. A'r Drenewydd tair ar y blaen bellach. Gôl unwaith eto i gapten Drenewydd. Dyma Breeze yr eilydd ar y chwith, cyffyrddiad da gan Aaron Williams, a mae o'n ei derbyn hi'n ôl. Ac Aaron Williams yn gorffen y symudiad yna ac yn sicrhau'r triphwynt ym munudau ola'r gêm i'r Drenewydd. Williams, prif sgoriwr yr ymwelwyr, 4 o'r ddeg sydd ganddo fo am y tymor bellach.